Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 31 tarík, 12 mac, 2024, mongolbaror hóbor. Yíanttún hóbor óilde Mongdu townor mazé de asé 1 tarík óiti aiyédde háilla ariya, Januarir 1 tarík óiti 2025 salor mazé de asé ki goríbo hoódde, ziín goru, moóic, héndilla de asé, ziín januar ókkol asé, híin bekkúnor de asé, ísab kitab bekkún er átot mazé óibo bóli hoó, er torfóttun de asé. 30 tarík aziya ariya táile elan nama ekkán niyalaiyé, Arkan elakat mazé Mongdu town hoódde héçe. Diba noiya bosór golédde híbar aiyédde háilla 1 tarík 2025 golíle, tóile de asé, er torfóttu elan nama zari goijjé de, zedúkkun de asé héndilla goru, moóic, ziínor de asé manúicor héndilla les ókkol táke de híin, añára Ruáinggalla ari hás goríya. Tóile ítara de asé sáf gorí híin, hítarar andare de asé, hítarar ki luwa foribó, ejazot nama hoilé ekkán hagos ziyán dibo, híyan eriya, híyan de asé ítarar torfóttu dibo bóli hoiyaré elan goijjé. Aijja bibinno kessú er de asé héndilla militari ókkolor torfóttun de asé ítara héndilla fara ókkolor mazé aiyaré hoóde tará fara fara aiyaré de asé héndilla goru moóic ókkol de asé gona goré de héndilla manúic ókkol gona, manúic ókkol gona, tóile goru moóic, hattú sol, ki asé ki nái híin beggún tará de asé les gorá de asé cúru goijjé, héen hoiyaré de asé mani tará laisón de asé mani hítarattú luwa foribó, héen hoi de asé aijja cúru goijjé mani aiyédde 1 tarík lóti aiyédde háilla de asé tarattún les íba de asé tará loi luwa cúru goijjé, hoiyaré news mutabek de asé leké. Aró de asé Ruáingga ókkolor torfóttun de asé héndilla news olaré, MDN hoódde news olaré hoiyé de, ziín de asé héçe Arkanor zobinor mazé Mongdu elakar mazé guda ókkol asé. Híin zodi héndilla de asé tarattún cas goittó mone hoódde óile, guda goittó mone hoódde óile guda híin de asé bára ettú luwa foribó, héen hoiyaré de asé, mani decóitta ókkolore, Ruáingga ókkolore de asé hás gorí hoiyé de híyan, Ruáinggar torfóttun MDN news ore de asé sáf goríyaré buzáiye. Goto de asé Dicemboror 19 tarík lóti cúru goijjé de Mongdu townor mazé uttor doine ziín Ruáinggar fara ókkol asé híinor mazé. Tóile de asé ziyán goto 19 tarík Dicemborot de asé héndilla de asé tará héndilla moóic, goru, sóol ókkol de asé híba de asé mani tarár andare de asé tará laisón dibo bóli hoiyaré hoil de asé. Tóile de asé ibá hás gorí de asé ya ekkuare tará de asé elan goijjé de ki héen hoilé, sáf sutura gorí elan goijjé de ki héen hoilé, mani Januarir 1 tarík lóti zedúkkun goru, moóic, sóol bekkín de asé les híin, laisón híin de asé ettú luwa foribó. E de asé fara fara aiyaré de asé hotá híin hoói der. Ar de asé ziín guda ókkol asé héndilla guda híin goittó saádde óite gile guda híinor de asé laisón mani kina haça de asé, kina besi, kina besa de asé haré gorá foribó, ere gorá foribó, héen hoiyaré de asé tarár torfóttun sáf goríyaré elan goijjé. Yián óilde fura Mongdu Daily News or report. Yiántun ar ekkán news zibá de asé Bangladecór department montiri asé híba goto háilla de asé héndilla Teknaf elakar mazé de asé Saibólla border elakar mazé aiccé de thaimor mazé. Tóile de asé íba saásiti giyé goi de thaimot héndilla wapes ódde thaimor mazé zehón reporter ókkole fusár goijjé híbattún tóile reporter ókkolore juab diyé de añára de asé cúdu military liyaré tatallukat gorídde noó héndilla zibá de asé beci elaka Arkanor de asé 80% foijjonto de asé héndilla ki gorí felaiyé de, mani bagir átot mazé óigiyoi de hítarar loi de asé añárar loi zugazug asé, military de asé aijjó sorkar no zagói hítarar loi añárar loi zugazug asé, héen hoiyaré de asé zibá General Jahangir Alom Chowdhury hoór 30 tarík Dicemboror din goto háilla ariya híba de asé eçé Teknaf elakar mazé de asé border elakar mazé ziyán Saibólla accíl de thaimor mazé héntu wapesi óiyaré tóile sambadik ókkolore de asé mukabela goijjé de thaimot, sambadik ókkole sual goijjé de thaimor mazé de asé sambadik ókkolore juab híyan diyé héen hoiyaré de asé lekér. Aró hoódde upodestar torfóttun Bormar mazé ehón bortomane de asé héndilla military council or sorkar táileyo tóile de asé Bangladecór border loiyaré de asé 271 kilomitar zaga asé de héçe, beci bák de asé 80% foijjonto ei de asé clear sáf gorí loi felaiyé de híyanolla bóli Bangladec tún de asé zorurot óiye hál loiyaré ei party hoódde ítarar loiyaré tataluk rakóna zoruri óiye, tarár torfóttun de asé íbar torfóttun Jahangir Aziz zibá hoór, zibá de asé department montiri asé íbar torfóttun sáf gorí clear goijjé de ki, mani añárattún, añára de asé, mani ei loiyaré ki asé, añára tatallukat así, military loiyaré tatallukat así, héen hoiyaré de asé sáf gorí reporter de asé clear goijjé. Aró hoódde ki nisottún aiyóre ibá aró nisottún hoiyé de 60,000 foijjonto manúic de asé héndilla eçé ehóno bortomane aiccé, mani 2024ot, 2 mac age. Tóile aró manúic endilla de asé aibólla saádde hítararé de asé añára gólito nodiyúm bóli hoiyóre de asé sáf gorí kiliyar ki gorí diyé, mani ei hoi diyé. Ar de asé bordaror mazé de asé endilla BGB ókkol, senabahinì ókkol, fulic ókkol de asé ítara Bangladecor torfóttun de asé beca beci de asé mozbutor sáte diyé hén hoiyóre yó de asé ki goijjé, riportar ókkolore de asé hoi diyé. Yián óilde The Arakan Express Newsor riport. Yiántun arekkán riportor mazé leké de, zibá de asé Zatisonghor rastrodútor loiyaré de asé, Bangladecottún zibá uggúa rastrodút Zatisonghor mazé diyé híbaye de asé, híbar loiyaré dol óiye. Mani 2025 mazé de asé Ruáingar mutallek de asé ziyán uggúa de asé alok goríyaré héndilla mojlis goríbo bóli hoiyé. Híbar mutallek de asé tará kessú biyasana goijjé, hén hoiyaré de asé news mutabek lekér. Aró lekér de Zatisonghor Sadaron Porisodor cukti onuzayi 2025 salor mazé de asé zibá uggúa mitin óibo asé Ruáingar mutallek, híba de asé hámaka ói zaibo bóli hoiyaré de asé sáf goríyaré leikké. Aró hoódde 31 tarík Disemboror, mani aijja ariya, aijja de asé Ruáingar mutallek ziyán de asé héndilla Ruáingar odikar loiyaré wapesi óibolla bóli hoiyaré ziyán de asé 2025 mazé uggúa Ruáingar mutallek mitinot boibó hoiyé, zibá de asé fodán ufodectha Daktor Kholilur Rohman hoódde híbaye Ruáingar icur mutallek de asé New Yorkor mazé Zatisonghor Sadaron Porisodor PGA sobapoti zibá asé híbar loiyaré de asé hotábattí hoiyaré de asé mocora goijjé. Hén hoór aró lekédde nizottún aiyére zibá Bangladecor fodán ufodectha Daktor Muhammod Yunus asé híbayó Ruáingar icur mutallek de asé endilla uggúa resolution conference ayojon goríbolla bóli 2024 salor Septemboror mazé zibá Zatisonghor mazé giíl de héçe, híye Daktor Yunusor torfóttun de asé beca beci request goijjé, híyan de asé ói zaibolla 2025 golile mottor. Héndilla de asé Ruáingar mutallek de asé zibá boiçókot boibar asé, híba de asé boiyaré mocora goijjé gota aijja yó. Tóile híba hámaka ói zaibo de híyan de asé tará Bangladecor torfóttun de asé kiliyar gorér. Tóile de asé sáf gorí de asé híyanor mazé zibá de asé Bangladecor torfóttun Zatisonghor mazé rastrodút asé híbaye de asé zibá noiya 2025 salor mazé de asé zibá Zatisonghor zimmadar diyé híbar loiyaré de asé aijja mani híyanor mutallek beca beci mocora ókkol goijjé. Tóile de asé yiánor mutallek mocora sáf gorí kiliyar goijjé de kiyólla hoilé 2025 golodde óile mottor de asé uggúa Ruáingar mutallek de asé héndilla boiçókot boibar de asé héndilla yar agottún de asé Daktor Yunus hoódde híba Zatisonghot giíl de héçe hotá yián request goijjé. Híyan de asé 2025 golile mottor full file an de asé híyanor mutallek Ruáingar icur mutallek de asé hás gorí uggúa boiçókot boibó de híyan news mutabek zana giyé. Yián óilde The Arakan Express Newsor riport. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.